Duar Bagori mate Upper Dahiria PS ke kisi atum kehai pu piningve ke kisi ning arong thek pu ok ansi kecholo. Arleng ke ong suli ya ning cheparong. Ning arong ma komarli? Mo next MAC ke itum si haivek pu kadi. Lasi itum ke aphan choponbomlo di. Angsong remdet te mas me itum Duar Bagori kehai ta mepik, percentage mepik mati di. Lasi jo. Kadokave ta kebi kethi ta do. Lake nelitum a-PS along a-president lo, ingting ko masi amohor abang. Ne bara thekthedetlo neli ta hadi. Te piningve nangchetongdun na arlo hisar pudun ta do. Lapen youth wing keja atum ta do. La sar atum lo nane cholo ya. Nelitum a-CC along financial secretary ta do lapen sar Wisdom ta do lapen la nelitum aphan nang finance dunver asar tame do ya. Hala jogang ting apot tame nangchepikdundun. Piklo. Ketun kedang atum aphan tame lang tame jo pu hem arlo tame dopik. Nangtum aning arongpik ma? De mo next MAC ke itum si haivek pu ke. Ma mane ning oi abang do ma? Ave di. Ketun kedang ta ning arong pro pu ya. Ning arongpikpik anlo. To nangli. Kasu avedet ha. Kasu dopik lang ke Philippi matha ri de. Ta. Ta. Dopik lang. Lahenlo. Ta. La kadokave nangchepatongdun, nangchetongdun atum aphan ta chorolo. Lahenlo.